M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu nonse abale. Tipemphere. Mulungu Atate amphamvu zonse, munatigawira tonse fe nzeru zoti tizitha kukuziwani komanso kuziwa zimene tikuyenera kupanga. Tikupemphani mutithandize kulemekeza nzeru za anthu azinzathu ndi kuzimvesera kuti poteropo moyo wathu tonse tuyendese ndi nzeru. Tupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu mweyo Ambuye athu, amen. Mawu athu lero tiyatenga kuchokera pa Yohane chapter cha 7 ndime ya 45 mpaka na ndime ya 49. Ndipo lero tikufuna kukambirana za nzeru za Anthu Wamba. Nzeru za Anthu Wamba. Asilikali aku nyumba ya Mulungu aja anabwerera kwa akulu ansembe ndi kwa Afarisi aja. Iwo anafunsa asilikali kuti, bwanji simunabwere naye? Asilikali aja anayankha kuti palibenso wina amene adalankhulapo ngati munthu ameneyo mkale lonse. Apo Afarisi adati, kani inunso wakunyengani? Kodi munamvapo kuti pakati pa akuluakulu kapena pakati pa Afarisi alipo okhulupirira amene uja? Koma anthu wambawa saziwa malamulo a Mose, ngotembereredwa basi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Abale, nzeru ndi chinthu chofunikira kwambiri pa moyo wa munthu. Kodi munamba mwaganizirapo ndi kusinkhasinkha kufunika kwa chinthu chimenechi chotchedwa nzeru? Solomoni asanayambe kulamulira, chinthu chimene anapempha kwa Mulungu ndi nzeru. Ndipo anayiyamikiridwa kuti wapempha chinthu chopambana. M'buku la Luntha, Solomoni mwini wake akunena kuti luntha ndi chinthu chimene tikuyenera kumagawana mosabisa, chifukwa luntha ndi nsanje siziyanjana. Luntha 6 ndime 24. Akunena kuti anthu aluntha akachuluka amazesa chipulumutso pa dziko lapansi. Kuzera m'mapemphero, Solomoni akuti Mulungu anampasa nzeru, ndipo mzimu wa luntha unalowa mwa iye. Analikonda koposa ngakhale chuma. Mukawerenga Luntha 7. Analikonda luntha, anazikonda nzeru kupambana moyo, ndipo akuti analikonda luntha kupambana ngakhale kukongola. Nthawi zina anthu fe timafera kukongola malo moti tikhale anthu anzeru, timafera ndalama malo moti tikhale anthu anzeru, ndipo timafera ngakhale moyo malo moti tikhale anthu anzeru. Solomoni akunena kuti mu nzeru mu luntha muli chuma chosawerengeka, ndipo akuti mu luntha muli mzimu wa nzeru. Nzeru ndi chimene chimayendesa chilichonse. Zimayendesa mabanja athu, zimayendesa moyo wathu, zimayendesa dziko lathu. Mwakuti aliyense zimene akupanga iye amatenga kuti akupanga zinthu za nzeru. Nzeru ndi zimene zimayendesa chilichonse ndithu. Koma popeza kuti nzeru ndi chinthu chapatali, anthu fe timapeza njira yoti tikazipezere nzeru zija, koma njira zake zimakhala zapatali. Ena amazifikira njirazi, koma ena sazifikira ayi. Kodi kuti munthu apeze nzeru apange bwanji? Kodi kuti munthu apeze nzeru pakati pathu atani? Njira yoyamba imene anthu timapezera nzeru ndi kupita ku sukulu. Umakapezako nzeru kuchokera kwa aziphunzitsi ndi kwa anthu ena. Yesu amene anapezeka pakati pa aphunzitsi mu tempile, ndipo timamva kuti amakula ndi nzeru. Choncho anthu amene ali ophunzira pakati pathu, ali ndi madigiri, ali ndi ma PhD, amenewo ndi anthu anzeru. Mizwanya akadaulo. Nzeru zimapezeka m'masukulu awo kachenjede ndi mwina. Kupatula pamenepo, nzeru zimapezekanso pamene munthu wakhala ndi anthu akale, anthu a experience, anthu anzeru. Anthu amene aja amakugawira nzeru. Koma Bile Kaunda anayimba nyimbo. Anayimba nyimbo ya gulu lina la anthu limene limaonekanso la nzeru. Akuti anthu amenewa ndi anthu achuma. Popeza kuti apeza njira zopezera chuma, amatengedwanso nawo kuti ndi anthu anzeru. Amayikidwa m'mabodi osiyanasiyana, ndipo amayikidwa m'malo opanga ziganizo zoti azipangira azinzawo. Ziganizo zoyendesera machali chathu, ziganizo zoyendesera ziko. Sopano onse amene sanapite ku sukulu, onse amene alibe mapepala, onse amene alibe makobiri, komanso onse amene alibe maudindo,
alibe udindo wina uliwonse. Dziko lapansi limatenga onsewo amene alibe zimenezi ndi kukaunjika mgulu limodzi la anthu amene amatchedwa anthu wamba. Munthu wamba ndi amene alibe udindo, alibe maphunziro olongosoka bwinobwino, komanso ndi munthu amene ngakhale makobiri alibe, umakaunjikidwa gulu la anthu wamba. Munthu wamba wangokhala munthu basi, zonena zake sizimamveka patali, alibe mawu, ndipo anthu amatha kumpondereza mosavuta. Amakhala ndithu munthu amene alibe zomuyeneresa kukhala wanzeru. Choncho munthu wamba amakhala munthu wopanda nzeru chifukwa alibe chuma, alibe udindo, komanso alibe maphunziro. Mawu amene tawerengaja Ambuye Yesu akulalika, ndipo anthu akumusatira. Ansembe ndi Afarisi anatuma asilikali kuti akangwire Yesu. Mmene ankabwera asilikali aja, akuluakulu aja amayembekezera kuti aona atangwira Yesu. Koma kuona kuti angobwera manja ndiye akuwafunsa kuti bwanji simunabwere naye. Ndi asilikali aja panga kuti akuluakulu, palibenso munthu amene anayankhulapo ngati munthu amene yonkale lonse. Afarisi aja asa kani nanunso wakunyengani. Ndiye akupitiza kuti kodi munamvapo kuti pakati pa akuluakulu kapena pakati pa Afarisi alipo wokhulupirira amene uja? Ndiye akupitiriza kunyoza amvekere, koma anthu wambawa saziwa malamulo a Mose, ngotembereredwa basi. Akuti koma anthu wambawa saziwa malamulo ndi anthu otembereredwa. Anthu wamba saziwa malamulo, anthu wamba ngotembereredwa ndi anthu omvetsa chisoni. Akuwanyoza asilikali aja kuti ndi anthu wamba, akuti anthu wamba saziwa malamulo, akuti anthu wamba ngotembereredwa ngomvetsa chisoni. Akuwauza anthu wambawa kuti akamapanga zawo aziyang'ana zimene anthu anzeru akukhulupirira, zimene anthu anzeru akusatira, nawo azisatira zomwezo, nawo azikhulupirira zomwezo. Aziyang'ana zimene akuluakulu akukhulupirira, poti anzeru ndi akuluakuluwo, kuti nawonso azingoyenda momwemo. Akuti kodi munamvapo wina aliyense mwa Afarisi kapena akuluakulu akunkhulupirira munthu amene uja? Nanga inuyo anthu wamba mukunkhulupirira bwanji pamene ife akuluakulu anu, ifeyo amene tili Afarisi, atsogoleri anu, anthu oziwa malamulo, sitikunkhulupirira? Kunyozeka kwa anthu wamba. Anthu wamba akutengedwa kuti ndi anthu opanda nzeru, amene akungoyenera kumangosatira zimene anthu ophunzira, zimene anthu akuluakulu akunena. Munthu wamba ulibe ufulu wosatiridwa iweyo iyayi, chifukwa iweyo ulibe nzeru. Sunapite ku sukulu, ndipo siwe waudindo, komanso ndi khobiri limene limakutalikira. Pachifukwa chimenecho anthu sangakusatire, koma iweyo uzisatira anthu, chifukwa iwe ndiwe munthu wamba, nzeru ulibe. Pamaso pa mzungu, munthu wakuda ndi munthu wamba, chifukwa alibe nzeru zopangira ndege, iye yake ndi ya usiku basi. Nchifukwa chake muzapeza kuti anthu akuda ena sikunjenjemera kwake pamaso pa mzungu, njenje kumangosatira chilichonse chimene atanene mzungu. Pangani chakuti kupanga chomwecho, pangani chakuti panga chomwecho, kaguliseni ndege kukayigulisa, pangani chakuti. Nanga iwo si anthu wamba. Pamaso pa mzungu iwo ndi anthu wamba. Pamaso pa amwenye, munthu wakuda ndi munthu wamba, chifukwa alibe makobiri. Ndipo pokhala opanda makobiri alibe ndi nzeru zomwe. Nchifukwa chake mmaona anthu ena pamaso pa amwenye amapusiratu ngati alibe msodi banja lomwe. Anthu wamba. Pamaso pa anthu ophunzira ena tonsefe amene tili ambiri ndithu osapita nayo patali sukulu m'Malawi muno, ndife anthu wamba pamaso pa anthu ophunzira. Nkhani ikachitika, atolankhani amathamanga akafunse ophunzirawo, ndipo iwo akapereka maganizo awo, ife anthu wambafe tingosatira, tingovomera. Nanga tokhala tili ndi nzeru, nanga tokhala timazisata. Ndiye muzaone mmene anthu ena amanjenjemerera pamaso pa anthu ophunzira, chifukwa chozitenga kuti iwo ndi anthu wamba, ndipo ophunzirawo ndi anthu anzeru. Chingonongono, yes prof, yes professor, yes doctor, yes sir. Anthu wamba pamaso pa anthu ophunzira
ukapolo wa Anthu Wamba. Pamaso pa anthu apo amaudindo akuluakulu ena tonsefe opanda maudindo efe ndife Anthu Wamba. Ndiye muzaone mene anthu ena manjenjemerera pamaso pa anthu audindo kunjenjemeratu. Ndiye ndikati kunjenjemera mundimvese. Chita nendo ichi kakang'onong'ono. Oh yes. Anene oh yes. Kandi mumpingo umu kandi kunchito kandi kundale. Oh yes. Ah yes bwana. Kunjenjemera. Sangakepo mulomo chifukwa yeni Munthu Wamba. Ndipo pa chifukwa chimenecho ndopanda nzeru. Sangakepo mulomo. Tikati ziko likuyenda timasira amene tikuona kuti ndi anzeru kuti atiyendesere zikoli. Tikati mpingo ukuyenda timasira amene tikuona kuti ndi anzeru kuti awuyendese mpingo. Ndipo popeza kuti moyo wako sunga musire munthu wina, timayesesabe kupeza anthu anzeru kuti azitithandiza apa ndi apo kuyendesa moyo wathu. Choncho wanzeru sitingamphonye tikuyenera kumtenga ndipo akalowe pena paliponse moyo mwathu atiyendesere zinthu. Komano siku lina ine ndikuyendayenda mozungulira malo athu papali chipano. Kwina kundikukhaula nzimbe umene Mr. Lasiti anandibweresera atalowera chakumwanzako. Ndi masinkhasinkha za matenda a corona COVID-19. Palibe matenda amene andipasa chidwi pa moyo wanga ngati matenda amenewa. Ntavala mkanjo wanga, lamba wanga kuno, nzimbe wanga mmanja, nandisenda, nanditayira uko. Nzimbe ukuma ngati umene usinaone. Kuma ukumaganizo wanga ali pa COVID. Pang'ono ndinayenda. Nandisinkhasinkha za zimene tikuona za matenda amenewa. Matenda amenewa anasowa anthu anzeru kuti atulukire. Anthu amene anapita ku sukulu. Yes. Tiwathokoze ndithu akadaulo za science. Anakaona ka COVID nkuti sina khutu kuti kunja kuno kulika chinthu kochedwa COVID. Anthu Wambafe tinangoyenera kuchirandira nanga fiti mazisata ngati. Tinayenera kuchirandira chifuna kuti iwo ndi anzeru ndipo anakaona ka COVID iko. Iwo ndi amene amazisata ndipo atiuza kuyenera kupanga. COVID walowa nziko muno. Anachiwakhira anzeru athu anziko muno. Akulu. Ndipo anatuza kuti akulu anthu nonse m'malo muno kunja kuno kwabwera COVID. Ndipo COVID yo amakhala motere. Anzeru athu am'malo muno anatifotokozera. Anatuza kuti timpewe bwanji. Njira zake ndi izi. Valani mask. Khalani 3 meters patali. Osapasana moni. Sambani mmanja. Osayenda. Hai. Anthu Wamba anamvera. Mautenga m'maradio ndi m'ma TV. COVID is real. Osapwekesa. Ndipo ife Anthu Wamba ngakhale COVID yo tinamuone ndi maso tinachivomereza. Ndikumachibwereza chomwechi. Nafe natiti hii COVID is real. Ngakhale amene chizungu chimampeta anachiloweza chokhacha COVID is real tiye ndisambe mmanja. Nafenso natisanduka nthumwi zofalisa mautenga a COVID kuti mwina titeteze ziko lathuli. Zinthu kumatani, zinthu kumayenda. Ndipo kupulumuka chifukwa cha anzeru amenewa. Pamene nopana ndipasa chidwi. Ndi pamene Munthu Wamba uja wayamba kukhala ngati akutaya nzeru za anthu anzeru zija ndi kumapanga zake. Pamene ndi pamene pana ndipasa chidwi. Mawu amene tawerengacha asilikali aja Anthu Wamba aja ananena kumakhulupirira zimene akuluakulu amakhulupirira. Ananena kumamvera zimene akuluakulu amasatira. Ananena kumamvera zimene Afarisi amene amaziwa bwino malamulo amauza. Mwakuti akuluakulu akadana ndi chinthu nawo anangoyenera kungodana nacho basi. Akuluakulu akachikonda chinthu nawo anayenera kungochikonda basi. Nanga si Anthu Wamba. Komano apa akuluakulu sakukhulupirira za Yesu. Kumataoni zimene Anthu Wamba aja kupanga. Anthu Wamba aja akuzikhulupirira. Akuluakulu ana atuma mupite kumkammange. Kammange ni mbwere naye. Iwo akubwerako na nchemerera. Ayi sinaone munthu oyankhula ngati amene. Lero Munthu Wamba
amene akuyenera kudalira nzeru za akadaulo, amene akuyenera kudalira nzeru za akuluakulu, akukhala ngati wakanukana ndi akuluakulu aja. Kukhala kwathu kuno timati anthu oterewa ayamba kuchuluka nzeru. Nakukakhala kwathu kuno kumuona munthu wamba napanga kuti afuna zisatira zake timamuuza iwe wayamba kuchuluka nzeru. Munthu wamba wamera nzeru. Nzeru za anthu wamba. Kodi nzeru za anthu wambazi zikusiyana bwanji ndi nzeru za akuluakulu ndi za Afarisi? Kodi kunja kuno kuli nzeru zochedwa nzeru za anthu wamba? Nanga zikusiyana pati ndi nzeru za Afarisi ndi za akuluakulu? Afarisi ndi akuluakulu akodwa m'mabuku awo, akodwa mu nzeru zawo, ndipo akusatira ndondomeko ndi ma procedures mene adawerengera m'mabuku kuti zikuyenera kukhala motere. Mukumbukire ngakhale Filipo atamuza Natanaeli kuti tampeza Yesu uja amene aneneri analemba za iye ndi mwana wa Yosefu wa ku Nazareti, zimene Natanaeli anayankha poona kunyozeka kwa mzinda wa Nazareti anati chani? Kodi ku Nazareti kungachokere kanthu kabwino? Yohane 1:45. Mzinda wamba ngati umene uja ungakhale ndi nzeru zoti ukabwerese munthu wabwino? Akadaulo, akuluakulu, achuma, komanso akaswiri ali bize kuyang'ana za m'mabuku, pamene anzake akumuuza zimene akuziona ndi maso awo za pa ground. Ali bize kuyang'ana za m'mabuku, pamene anthu wamba za mabuku alibe nazo ntchito, akuyang'ana za pa ground. N'chifukwa chake Filipo wangomuuza kuti tiye ukazionere wekha, ukaone za pa ground osati za mabuku mwakozo. Kodi Amalawi ndi chani? Ndi chani Amalawi? Akuluakulu akutiuza kuti tizivala mamaski, COVID is real. Azasayansi akutiuza kuti tizitalikana. Maumboni mukuamva kuti kunjako COVID yayambiranso ndipo anthu akufa. Kuno anthu ozisata akutiuza, amakomishonala amene ntchito yawo ndithu ndikuyang'ana za COVID basi, akutiuza kuti m'machalichi mukhalemo anthu 100 okha. Mukumbukira pajana afika poti nakuti tikhalemo anthu 10. Ataunguza bwino ndikusata bwino mmene COVID amayendera, atipasa uphungu otere. Mamaski muzipanga ansalu zitatu kuti ka corona ako kasama kupezeni. Kumano taona nizipanga ife abale. Taona nizipanga ife. Ovala maski owerengeka. Misikamu palibe avala maski ata. Tikapita ku banki makubiri tingolandira osaveka maski. Zoti kuli COVID kunja kuno zangosala ndi azachipatala, amipingo, aku banki ndi andale basi. Lero munthu wamba waendera yake. Lero munthu wamba waendera yake. Munthu wamba sala badako za nzeru za akuluakulu ndi za Afarisi. Munthu wamba akukhala ngati waukira. Chimene chinandipasa maganizo kuti komatu kunja kuno kukuyenera kuti kuli nzeru za anthu wamba. Kuli nzeru za anthu wamba. Anthu amenewa sangamangopanga zinthu zopanda pochokera. Ali ndi masamu awo amene akawaphatikiza, akawachosera ndi kuwagawira, akumapasa ansala yowapasa mphamvu zopangira zimene akupangazi. Ndiyenda tinu ndine lero tifase. Ndipo kaya ndife akuluakulu, kaya ndife ophunzira, kaya ndife achuma, kaya ndife akadaulo, amene timayendesa moyo wa anzathu pakuwaphikira nzeru zoyendesera moyo wawo. Ndafuna kuyambira lero musaderere nzeru za anthu wamba. Musaderere nzeru za anthu wamba. Mateo 11:25 Ambuye Yesu anayamikira Mulungutu anati chani? Atate mwini kumwamba ndi dziko lapansi, ndikuyamikani kuti zinthu zimunaululira anthu osaphunzira ndi kubisira anthu anzeru ndi ophunzira. Chimenechi chikundipasa maganizo kuti kunja kuno kuli nzeru za anthu wamba. Tikaona anthu wamba tisamagenza kuti alibe nzeru, tisamagenza kuti ndiopanda nzeru. Popereka pemphero limeneli, Ambuye Yesu akunena kuti nzeru za anthu wamba zaposa nzeru za akadaulo. Nzeru za anthu wamba zaposa nzeru za akadaulo. It looks like a scandal really, koma ndithu ndi mommo. Nzeru za anthu wamba zapyola nzeru za akadaulo. Lero mauthenga akupitirira pa radio, akupitirira pa TV siku ndi siku, COVID is real,
maska mamasika kugawidwa ndithu ngati ma donation, koma munthu wamba taoneni zikupanga iye angoyenda kunjako, angoyendabe ndipo adakayenda. Iye nzeru zake siza m'mabuku, covid sanamuone, saziwa mmene ka corona kamayendera, sanakaonepo, ndipo alibe nzeru zofotokozera khalidwe la corona kuti kaya alibe miyendo, kaya mangogubuduka, kaya amasungunuka ndi sopo, saziwa zimenezo. Iye maso ake ali pa zimene akuona zikuchitika mmoyo wake wa siku ndi siku za background. Nzeru za munthu wamba, nzeru za anthu wamba. Ndipo monga amanenera Ambuye pa Luka 7:35, chilungamo cha nzeru za Mulungu chimasimikizika ndi zochitika zake. Pamene pakuna nzeru za munthu wamba, chilungamo cha nzeru za Mulungu chimasimikizika ndi zochitika zake. Amayang'ana zimene zikuchitika ndipo mwinake amajaja. Anthu wamba tisamatenge ngati alibe nzeru. Nzeru za munthu wamba ndizovuta, chifukwa zimachokera pa zimene akuziona. Mukatenga ntchito folo ndi 20, Petro anati ife timalalika zimene tidaziona ndi kumva. Nzeru za munthu wamba abale ndizovuta. Akadaulo atha kumakamba za ma inflation, atha kumakamba za economy, atha kumakamba za mbirimbiri zoti chuma cha dziko chayamba kuyenda bwino, koma nzeru za anthu wamba zimene mapeto azonse zimayenera kuweruza kuti kodi zinthu zikuyenda bwino kapena ayi. N'chifukwa chake musadabwa kuti inu mukulimbana kulengeza za higher inflation ili 1 digit sopano zinthu zikuyenda, koma mbali nayi munthu wamba akupita kukaguba munsewu. Inu nkumadabwa wagwiritsa ntchito chani kuti akalimbe mtima anyamuke azikaguba. Munthu wamba ali ndi nzeru, munthu wamba ali ndi nzeru. Osamatenga ngati kuti munthu wamba wangokhala munthu wopanda chilichonse mutu mwakemo mukamamuuza zinthu. Ali ndi nzeru, ngati amatha kuyendesa banja lake, ali ndi nzeru. Nzeru za anthu wamba nzamphamvu ndithu. Mungati kunyamula milandu kunkesa ku khoti, kumanga anthu apa ndi apa, kutanganidwa apa ndi apa, ngati malita zina la kusata malamulo, kuti ati kusata malamulo namapasana mabero ama 100 million ama 500,000. Koma nzeru za anthu wamba amene akuona azibale awo pa milandu ing'ono nakanizidwa bero, zimaweruza kuti zonse mpangazo ndi zisuzo chabe, zonse mpangazo ndi zisuzo chabe. Mapeto zonsezo ndiye mmazaona adi kuti milandu iji ikuta zaka 20 zaka 30 kenako kuyiwalidwa. Munthu wamba ali ndi nzeru ndipo amaona. Atsogoleri amene sazindikira kuti kunja kuno kuli nzeru za anthu wamba amazadabwa nkhwangwa ili pamutu. Nthawi zina muzaona kuti andale akupanga zosiyana ndi zimene akadaulo za chuma kaya akadaulo za umoyo akunena. Chifukwa chani? Chifukwa wandale ndi munthu mmodzi amene amaziwa kulemekeza nzeru za anthu wamba. Amaziwa kulemekeza nzeru za anthu wamba chifukwa akangosemphana nazo mpando wake suchedwa kugubuduzidwa. Si nzeru za akadaulo zimene zagubuduze mpando wanu, ndi nzeru za anthu wamba. Nzeru za anthu wamba zimene zagubuduze mpando wanu. Phunziro limodzi limene Chikhristu chimatiphunzitsa ndi kuzindikira ndi kulemekeza nzeru za anthu wamba. Angati kukhala kuti sakumvesa zinthu, koma ngati mu nzeru zawo masamu awo akugwira, akadaulo ndi atsogoleri akuyenera kusamala. Chifukwa si ambiri amene amalimbana ndi nzeru za anthu wamba ndi kuwina. Ndikubwerezereni, si ambiri amene amalimbana ndi nzeru za anthu wamba ndi kuwina. Nthawi zambiri pakuti iwo ndi osauka, Mulungu amakhala ali pambali yawo, amakhala ali pambali yawo. Anthu amene akuziwa kugwiritsa ntchito nzeru za umunthu wamba akachuluka, mungatanena kumambiro kuja, amazesa chipulumutso pa dziko lapansi. Ifeyo dziko lathu tikalisamirisa pa akadaulo ndikumakhala ngati anthu wamba alibe nzeru, dziko lathuli tizaliruza. Chifukwa anthu wamba amene ali ambiri amaona ndipo ali ndi nzeru ndipo akuziwa. Mutakuwauza za mabuku zakuti kwachitira ma quotation ukatenga zimafailo zikulu, koma anthu wamba ali ndi nzeru.
chifukwa muzapeza kuti mulandu omwe mukapita ku khoti utenga zaka 15 tautengeni mpite nawo kwa mfumu amene amaoneka ngati munthu wamba 3 days mulandu watha. Nzeru za anthu wamba, nzeru za anthu wamba nthawi zina zimaposa nzeru za akadaulo. Mulungu amphamvu zonse tikuthokozani chifukwa cha nzeru zimene magayira anthu wamba. Tikupemphani kuti mutiphunzitse kulemekeza nzeru za chibadwa, nzeru za chilengedwe zimene mapereka kwa aliyense, kuti poteropo tonsefe timange umodzi ndi kumanga moyo wathu mwa Yesu Khristu mweyo Ambuye athu. Amen. Takuthokozani abale, tini zipina zizakhale pomwepo. Unali ndine Elizeo Nthalika, zina la Atate, la Mwana, la Mzimu Woyera. Amen.